Friðrik, já, bara ein besta frammistaða Keflavíkur í vetur hér í kvöld. Ertu sammála með það? Ég ætla að kannski ekki alveg dómbær, ég ekki búin að sjá alla leiki með Keflavík og ég sé marga leiki en hérna svona heilt yfir þá var þetta mjög góð leikur af okkar hálfu, varnarleikurinn var frábær langtímum saman og svona framkvæmdin á ákveðnum aðgerðum í sókn voru mjög góðar og við vorum að fá í raunin það sem við hérna settum upp og vildum. Það ekki alltaf sem það svoleiðis en mér fannst bara svona hugum manna að vera þannig í dag. Mikil einbeiting og mikil samstaða og það skilaði mjög góðum sýri hér í dag. Nú veit að eftir að fá alveg frábært framlag frá þínum tveimur bestu leikmönnum, Herði og Amin. Er þetta eitthvað, þetta samstarf eitthvað sem það hafa verið að vinna eitthvað sérstaklega með síðustu vikur? Í sjálfu sér ekki. Menna Amin náttúrulega sem búin að vera þetta á þessum stalli í vetur og við höfum kannski svona, við höfum opnað völlin svolítið og hvað eru þetta svigrúm fyrir hérna aðra leikmenn líka og hvað er eitthvað sem að svona ég óttast í sjálfu sér ekki en við höfum opnað völlin svolítið og reynt að svona tímasetja ákveðna hluti þannig að við svona getum nýtt okkur þann kraft sem að Amin býr yfir og þá fjölhæfni sem hann hefur og þann kraft sem að býr í Herði en þessi leikur hann minnst fyrst og fremst á frábærum varnarleik og allir að leggja í búki þar. Já, við erum búin að vinna fjóra af síðustu fimm leikjum og ég er í síðasta leik núna á fimmtudaginn. Hvernig finnst þér Keflavík vera að fara inn í úrslitakeppnina þetta árið? Ég held að sé búið að vera ágætis stígandi í hérna leik liðsins en úrslitakeppnin eru þetta bara allt annað mót. Þá þurfum að menna að gíra sig inn í það, það er ákveðin andstæðingur sem þú mætir og jafnvel löng sería við þann andstæðing, þannig að þú svona getur svona farið í ýmsar áttir en næsti leikur þetta verður mjög athyglisverður, ég er á miklu skriði og frábærir áhorfendur og búin að vera blæðislegir í Seljaskóla og reyndar víða. Þannig að hérna, það verður bara áskorun fyrir okkur að fara þangað. Erfiður leikur? Ég efast ekki um það eins og allir leikir eru. Erfiður, takk. Takk svo.